Pandan, isa ka banwa nga nahamtang sa norte nga bahin kang Antique, kung sa diin makita ang mga sikat nga mga tourist destination. Kaimaw ron ang Malumpati Health Spring and Tourist Resort. Isa man kamanggaranen nga banwa sa dinang manggad kag kultura, halin sa mayabong nga kabukidan kang Northwest Panay Peninsula, paagto sa malimpyo kag preska nga kasubaan kag dagat kang Pandan Bay, kun sa diin makita ang sari-sari nga mga klase it isda kag hayop nga nagakabuhi sa aton kadagatan. Ang Pandan, isa ra nga ginakonsiderar nga banwa nga nagakinahanglan it pagprotekta, ilabi na sa dinang manggad sa kadagatan, kung sa diin makita ang pira ka mga marine protected areas. Ang mga marine protected areas hay ginhimo agid nga maprotektahan ang mga vulnerable species kag ang ecosystem nga ginaulian nanda. Diya agid makapaduro pa kang mga isda kag iba pa nga mga kasapatan sa atin kadagatan. Ang diyaman nga mga marine protected areas hay nagakasamad tungod sa polusyon, tuga kang industrialization kag pagduro it tawo. Amudya ang isara kag ginatan-aw nga kausa it pagkadura it iban nga mga species it mga isda. Sa Visayas, suno sa pag-estudyo, nagakadura ang mga isda marapit sa hinasan o kun baybayin tungod sa overfishing kag unregulated fishing. Amuman ang pagkasamad it mga ginaulian kang diyang mga isda, pareho ka mga coral reefs. Suno sa mga eksperto, ang pagmuad kang diyang mga coral reef hay indi ron haros mahimo tungod ang environment sa palibot kadya hay nagabag-o. Sa padayon nga pagkagamay kang mga marine protected area, naganaba ang pamulanen kang isda. Isa raman sa ginatan-aw nga kausa kang padayon nga pagkasamad kang atin mga marine protected area, amo ang pasapayan nga enforcement o kon ang pagpatuman kang leye. Kalabanan sa mga ginbuhat nga mga leye sa pagprotektar kang atin kadagatan hay uwa nagahulag kag nahimo sa papel lamang. Kalabanan nga mga magamay nga mga marine protected areas nga amo ang dapat prioridad hay ginabutang sa pinakaurihi nga mga prioridad. Ang resulta hindi halos mabutangan kang nagakaigo nga pundo agad mapatuman. Ang Marine Environment and Natural Resources Foundation kang University of the Philippines kaimaw ang RARE katong tuig 2021 naghimo kang ecological survey monitoring sa mga marine protected areas kang banwa kang Pandan. Ang ecological monitoring hay ginahimo agad maman-an kung epektibo ang ginahimo nga pagbutang kag implementasyon kang marine protected area sa amo nga lugar. Sanda naggamit kang sari-sari nga mga metodo sa pag-usisa, pareho kang Benthos survey kung sa diin ginagamitan kang mga underwater cameras agad maman-an ang kalapadin kang corals, mga kalusayan o kun algae kag mga kasapatan sa ilalim kan tubig. May mga transect lines man nga ginbutang agad sa pagsukat kang kalapadin. Isa pa gid ka metodo ang fish visual census. Diya agad maman-an ang kaduruhon kang sari-sari nga mga isda kag ang kategorya kadya sa sari-sari nga mga survey sites. Ang marine protected area sa banwa kang Pandan hay naka-register kang average 26 live coral cover. Ang pinakaduro nga coral cover hay makita sa Barangay Tingib, 35%. Ang Patria hay may 19% coral cover nga nabutang sa poor category o kung narehistro sa lowest live coral cover sa Pandan Marine Protected Area.
Pero ang pinakamalapad man nga algal cover ay makita sa Barangay Patria, 62%. Mas nagaduro ang algal cover kag nagadominar sa halos tanan nga mga marine protected areas. Hindi man manginbalanse ang ecosystem kung magaduro ang algal cover. Agad nga mabalanse dya, suno sa mga eksperto, dapat paduruhon ang mga plant-eating fishes, pareho it parrot fishes, o kun maming-maming, o kun mulmul. Dya ang magalimpyo kang mga dunot nga mga lusay sa mga corals. Ang mga marine protected areas sa Sebaste kag Pandan ay halos magkapareho. Ang live coral cover sa Idyo, Sebaste kag Tingib, Pandan ay nakarehistro kang highest live coral cover sa tanan nga mga marine protected areas sa probinsya it Antique. Ang Pandan ay nakarehistro it kasarangan nga kaduruhon it reef fishes sa 400 individuals per 500 square meters. Bisan hindi giduro ang mga major species, kasarangan man ang overall biomass sa marine protected areas it Pandan, ilabi na sa Barangay Ijakakan nga naka-record it very high category o kun masobra sa 41 metric tons per square kilometers. Rugyan man sa Barangay Ijakakan ang duro nga mga target species nga nagaabot sa 37.2 metric tons per square kilometers. Ginasundan kang Barangay Tingib nga may 37 metric tons per square kilometers. Ang Patria kag Mag-aba may halos kaparihas nga kadurohon it biomass nga nagaabot sa 28 to 30 metric tons per square kilometers. Ang bahil nga naobserbahan amo ang duro nga target species sa tanan nga mga protected areas sa Antique nga nagapatimaan nga epektibo ang implementasyon it marine protected area sa probinsya. Pira sa mga rekomendasyon kang diyang pag-estudyo amo ang mga masunod. Una, paduruhon ang mga isda nga nagakain ka mga dunot nga lusay. Sanda dya magabulig sa pagbalanse kang marine ecosystem. Pangarwa, pagbutang kang mga markers o kontanda sa tanan nga mga marine protected areas. Pangatlo, pagkonsidera sa pagpalapad kang kabahulan kang marine protected areas tungod masyado ka kamay para sa pagduro kang isda kag iban pa nga mga biodiversities. Pang-apat, masolusyonan ang pag-anod kang lupa kag baras halin sa mga kasubaan nga amo ang dahilan kang siltation. Ilabi na masolusyonan ang pagpanguma nga nagapaduro kang pagkaanod kang lupa kag pag-ilig sa kadya sa mga suba kag kadagatan. Kabay pa nga maaprubahan rin ang Pandan Municipal Fishery Ordinance, pinaagi sa atin sangguniang bayan, agad nga maprotektahan ang diyang mga marine resources. Kung pagatawan lang kang prioridad ang diyang hirikuton, bahal gid ang mabulig sa atin kag sa sunod nga mga henerasyon. Ang mga layi kag regulasyon para sa pangisda ang magapasiguro nga may isda kita sa gihapon para sa tanan kag sa paraaboton.